Enn ka, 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 enn ka. Atann mo lor, pe sa tout sa la. Non, laviolans se pa enn solision. Alor, bonom. Wi? 5 er dimatin la, ou pe anpes dimoun dormi avek ou lamizik enka. E kifer? Mo ena drwa, non? Non, ou pena drwa deranz dimoun. To zalou, to trouv to kamarad pe amize. Kifer mo pou zalou? Si koumsa mo osi mo kapav vinn devan ou laport, mo met mo lamizik for. Lerla ou ti pou dir lera pe manz dibwa. Eski ou ti kone ki selon copyright law, ou pa gagn drwa met enn lamizik for an piblik? Non. Pran ninport ki disk. Ou pou trouve lor la inn ekrir: L'utilisation de ce disque pour exécution publique est interdite. Enn ka, enn ka, enn ka, enn ka, enn ka.